Yo tout le monde, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, une toute petite ouverture d'un kit de dresseur. C'est avec les cartes Pikachu, Catcher et Suicune. On va s'ouvrir ça. Oh. Ça sent un peu du paquet. Voilà. Ça gentiment. Voilà. On a un petit jeton Pikachu qui va nous accompagner. Voilà. On a deux decks. Ça après. Les dégâts et tout ça. Ceux qui jouent. Vers la fin. Bonne. Qu'est-ce que c'est? Ah oui, comment jouer? Intéressant. Hop. Suivant. Le catcher. Même chose. Oh. Et une petite boîte. Une boîte qui est très bien. Bien faite. Côté. Qu'est-ce que c'est? Ok. Commencez ici. Numéro 1. Ne mélangez pas les decks de chaque joueur. Prends un deck et le guide. Ok. Ok, d'accord. C'est le tapis de jeu. On va se l'ouvrir. Allez, on commence. On commence par le Pikachu. Il y a un petit truc pour ouvrir. Allez, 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 oula, ah non, c'est bon. Voilà. Oh, le macro. Ah, merci. Pikachu. Oh. Vas-y, fais la main. L'insigne de cette collection de Pikachu, c'est Pikachu. On va en arrière. Dynavolt, Chaglam, Zibugron, et les câbles, Chaffreux, Electek, Elexprint, Potion, Terno, Chaffreux, énergie. Non, le graphique, non, le graphique Pikachu Catcher. Un peu tout le temps les mêmes. Ah, c'est bon.
plutôt très beau là le tien. Comment vous le trouvez? Si vous le trouvez beau, mettez un pouce. Ceux qui sont restés jusqu'ici, bien sûr. Allez, tac. Donc la même chose. Avec mes signes, que presque des poissons. Des Pokémon eau. Ouais. Énergie. Éolienne. Ok. Ça. On va les mettre comme ça. Et l'ouverture a déjà fini. Ah oui, j'ai oublié le petit code. Allez. Et voilà le petit code de ce kit d'une vraie sœur. Et voilà, toute petite vidéo. On se retrouve à une prochaine ouverture. J'espère qu'elle vous plaira. Laissez un pouce ou un commentaire. Ceux qui veulent suivre mes prochaines vidéos, qui s'abonnent. Je ferai de même si votre contenu me plaît. Allez, ciao les gars, à une prochaine.